Malawi Brief. Muli bwanji omvera athu kulikonse kumene muli. Pa nthawi ino tikupasirani the DC Born Kalindo. Tiyeni tikhale limodzi timve kuti lero kwagwanji. Presidenti wanthu wosauka woyamba kuno ku Malawi amene sinimapanga mantha konse ndipo palibe amene angandinyumwise ndipo ine ndimangoyima pa chilungamo. Leronso ndabwera nacho chilungamocho zili ndiwe ukamayimvera audio yangayi utengemo zinthu za nzeru zokhazokha kapena usangalale kapena ukwiye. Ine sinimagawa maswiti, sindiyang'ana mtundu, sindiyang'ana chigawo, sindiyang'ana chalichi, sindiyang'ana chipani. Ine ndimangobandula basi, kung'alula basi. Lero ndabwera ndi malangizo amene ndikufuna ndipereke ku boma la Malawi, makamaka kwa President Professor Arthur Peter Mutharika komanso nduna yoona za ulimi kapena Minister of Agriculture pa nkhani ya fetereza osika ntengo, komanso ndilangiza a opposition makamaka a former president a dziko lino a Dr. Lazarus Chakwera makamaka pa nkhani ya kubedwa zinthu ku State House monga agalu. Koma tisanapite kumeneko ndikufuna ndiakumbuse ameki kunena kuti anthu pakana lero akulirabe, anthu akudandaulabe ochokera kumachinga, kumangochi, kuzomba kapena in general tingonena kuti kapena in short tinene kuti anthu onse amene munawagwirisa ntchito inu ngati ameki pa zisankho zimene zinachitika pa 16 September kuyambira ku nkhani yoyambirira ya kulembesa verification, onse amene ma headmaster, ma cleric, ma officers ambiri a polisi pakana ame akudandaulabe motero kuti posachedwa pompano muona kukuchitika mademo mbali zosiyana-siyana chifukwa cha nkhalidwe lonunkha, khalidwe losakhazikika, khalidwe lopanda chilungamo limene likuchokera kumeki. Ameki mukupanga za chinyengo kwambiri, anthu munabera ndalama zawo, munagwirisa ntchito pakana lero anthu amene wawa sanalandire ndalama zawo. Ndizomvesa chisoni kunena kuti kuno ku Malawi nkhani za corruption, nkhani za kuba zinthu za boma kapena nkhani ya katangale yafika patali, yafika nopolirisa kwambiri. And izizi musamale chifukwa izi zizakuchitani haunt komanso zizakusatirani pakana 2030 chisankho chimene chikubweracho chizakhala chisankho chovuta kwambiri ngati inu ameki simpangapo kanthu. Nkhani yachiwiri tisanafike ku mitu ikulu ndi yochokera ku Soch Hill Secondary School kumene maziphunzisi atamva kuti aboma sopano kuchokera mu January sukulu zikhala zaulere kumeneko kwapangidwa plani ku Soch Hill Secondary School ndipo inu a Minister of Education makamakaso akuluakulu a zamaphunziro ku Blantyre tapitani mukaunike zimene zikuchitika ku Soch Hill Secondary School kumene sopano maziphunzisi apeza plani yokuti abere ana ndalama kumene kuku mwana amene ali ku boarding amalipira 200,000, mwana oyendera amalipira 25,000. Koma atangolengeza Arthur Peter Mutharika kuti sukulu ndi yaulere kuchokera mu January akuachita force ana amene analipira kale tere mwino 25,000 oyendera 200,000 ogona Kongo kuti aonjezere ndalama zina ndipo ati ndalamazo akweza amene ali oyendera 25,000 ina komanso amene ali ogonera Kongo boda 50,000. Koma chodabwisa nchonena kuti ndalama zonse ana amene akamalipira aku Soch Hill Secondary School amalipira ku banki ndipo amene angapite ndi kashi amamubweza. Koma apapa pamene a President Mutharika atangolengeza kuti sukulu ndi yaulere akuauza kuachita force anawo kuti azilipira ndalamazo koma ati azipita nazo kwa head.
apa ndi pamene mungaone kunena kuti chinyengo chakula kwambiri. Ati kumanena kuti iwo asochihiruwo ali ndi ngongole ndi boma ndi aboma akuavutisa, therefore ana amene analipira skulu 25,000 ayenjezereso 25,000 ngati oyendera, koma akapereke pamanja kashi. Chimozimozinso amene ali boda amenenso nthawi imene amalipira 200,000 akutiso ati ayenjezereso 50,000 pamwamba. Iyi ni nkhani yomvetsa chisoni imene makolo ambiri akukuda nayo nkhawa. Makolo ambiri ndi osauka, andi lero liniyo mukatenge ndalama mukachite force makolo atenge ndalama zina ziko mene lavutiramu. Ziko ili limene sopano ayamba kuchaja sonkho pa mabasic needs ngati stoko, buledi, sopo, machesi, zimene ziti ziyapweteke anthu kwambiri. Andi inu anthu amene muli mboma inu, pena pake mukamapanga zinthu zanu muziganizira anthu osauka. Kunja kuno anthu akuvutika koopsa, anthu ndi osauka. Lero ndiye mukutengaso osauka aja amene akuvutika kale ndi kuwayikiraso msonkho wa pamwamba pa zinthu zofunikira kwambiri zimene iwo sanayenere kuti azipangaso azigulaso modula kapena payikidweso msonkho. Izi zimpweteka kwambiri munthu wakumuzi amene alibe pogwira. So aku Ministry of Education tamangani kuja kumachedwa ku Sochihiru Secondary School kumene kukupangika za chinyengo kwambiri, kumene ana akukakamizidwa kuti azipereka ndalama koma atalipira kale. Ungoziwa kuti imene yoyo akufuna apereke ya term 2 koma term 2 ya chinyengo akunamizira kuti ati aboma ali nawo ngongole. Kodi inu boma limene muli nalo ngongole ndiliti popeza anawo analipira kale? Nkhani ina imene tikufuna tikambe pano ndiyo khuzana ndi ku Baraka DHO, Baraka Hospital, kumene sopano anthu amba kuchitidwa forced kuti azilipereka ndalama kuti azithira mafuta mu ambulance. Izitu ndi nkhani zoziziswa kwambiri, zomenyesa nkhongono, zopwetekesa mutu, kunena kuti ku Baraka kuli uchisiru sopano umene ukuchitika. Tinanena last week kunena kuti ku Baraka pakana anthu amwalirako ambirimbiri nkhani yosowa mayunisi amagesi. Kumene koko Director of Health Services amangoyenda ndipo saganiziraso zokuti ndalama zimene zapa hospital azigwirisira ntchito zokuti zizithandiza mapatient kunyamula mkuyika mu ambulance azikanyamula mapatient. Iye amakhala every day on the road. Kumene kuti ndiye kwaphweka ku Barakako olo mukapita kwa DC amene akumasiya madriver ndi kumutenga mwanache ulendo naye ku mafield azikalandira ndalama kumeneko ku Baraka. Inu a local government munayenera kuti muthamange mupite ku Baraka, zinthu siziliko bwino. Posachedwa pompano tinanena za magesi, pano pati kunena pano anthu sopano akukakamizidwa magadiani azikuti azipereka ndalama ya mafuta kuti akaperekere mapatient lese achita lifa kuzomba. Akumauza kuti tu anthu amene wapite kuzomba ndofunika mupereke chani, mupereke ndalama. Kodi munthu wakumuzi ndalama angaitenge kuti? Motero kuti patient ina wamwalira zana amene anapingirizika matumbo, wamwalira chifukwa abale yake sanapeze transport yokuti apereke kapena ndalama za mafuta zokuti mbale wawo akayikiridwe mafuta mu ambulance apite naye kuja kumachedwa kuzomba. Ku Malawi kumeneko, ziko la Malawi looneka laling'ono koma zochitika mkatimo ndi zambiri kwa basi. Zochitika mkatimo ndi zoopsa. Nkhani ina mothamanga tikupitirira kuti tiyang'ane nkhani zikulu zimene tikufuna tiyauze aboma, nkhani za fetereza komanso opposition makamaka Chakwera, nkhani yokuba agalu. Tikuthamangira kuja kumachedwa kusalima Eskom komanso ma Eskom ambiri kumeneko kuliso za chinyengo kuti munthu ayikiridwe magesi ndiye kuti apereke ndalama yopitirira 70,150.
kumeneko kusalimako ndizomvetsa chisoni kuti ma Eskom tsopano ambiri sikusalima kokha ayi, koma a Eskom masiku ano ayamba za chinyengo kuti ampase munthu magesi olo kuti magesi azima kudera limenelo monga mmene anazimira kuchikwawa. Kuchikwawa tukwazima magesi pa boma pa ndi mizo yoyandikira komanso ma department ngati ku forest ndi ma department ena ngati ku agriculture akhala opanda magesi kwa 2 weeks aya kazulozuloli m'mapasti 4. Izi ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti anthu amene anayenera kuti azipereka ma services yawo mwa ubwinobwino mopanda chinyengo lero akufuna kuti azilandira makobiri. So ku Eskom kuli za chinyengo kwambiri. Chimozimozi so sugar makamaka kuja kumachedwa kumangochi komanso kudwangwa ma distributors ena akumamutenga sugar uja ndikumusunga ndikumauza anthu kuti sugar wata chikhalire nicho kumabwera matraki aku Tanzania ndikumpakira. Mukapita ku Monkey Bay kapena ku Mangochi sugar akabwera ku Chipiku akumagulisana okhaokha komanso kumagulisa anthu ena. Anthu akabwera kuti agule sugar uja akumauza kuti sugar wata chikhalire nicho sugayo adakali mu Chipiku momo komano akufuna kuti azipanga za chinyengo. Nkhani za zikulu lero ni nkhani jaikupita kuboma makamaka uthenga ukupita kwa bwana Peter Mutharika komanso nduna yoona za agriculture kunena kuti tithokoze kunena kuti munayambisa programu yabwino kwambiri. Programu yowaganizira amalawi akumuzi ndikuwapasa fetereza wa 10,000 ndipo tithokoze kuti fetereza uja wayambano kufika madera osiyana-siyana. Koma mwina popeza amanena kuti mbuyo kucheta simukuziwa kunena kuti chikuchitika ndi chani. Mabwana kumeneko kubomako thamangani mukaone zimene akupanga alangizi komanso ndi mavenda. Fetereza uja mmati ndi wa anthu osauka akugula ndi mavenda. Ndipo ngati munthu iweyo ungagule uziwe kuti ukuyenera uwenjezere 30,000 pamwamba enaso akumapereka 50,000. Ndizomvetsa chisoni kunena kuti akamutenga khadi ya munthu uja kuti achite swipe mauche ni makhadi aja akumapezeka kupanga makhadi 100 koma fetereza akukatuluka uko ndi 200. Kumafunsa kuti kodi fetereza winayi akupita kuti andi amalawi ambiri akudandaula ni nkhani imeneyi. Inu nkutheka DPP bwapena boma la Mutharika mukhoza kumaona ngati anthu akukondwera mizimu pa chinthu chimene munachipanga chabwino kwambiri, chinthu chokongola chomuganizira munthu wakumuzi amene kwa zaka zambiri sanalime amangopangisa renti minda yawo. Koma atamva kuti apita Mutharika akupereka fetereza wa 10,000 anthu ambiri tu alimatu analima kukonzekera. Koma lero chisoni fetereza uja anthu akumugawana, fetereza uja akugula ni mavenda. Ndiye funso nkumati kodi fetereza anali wa anthu osauka kapena wa mavenda? Tuzulwani ndiso lano aboma muyang'ane mchitidwe wa chinyengo wachuluka kwambiri. Akumapezeka kuti fetereza akupita kwa alangizi ndi mafumu ena amene samafunira anthu awo zabwino. Uthenga omaliza lero mamawa uno ukupita kwa former president amene analamulira ziko lino yemweso ndi mbusa kunena kuti abwana munachoka mboma ndipo mukuyenera kuti muyang'ane mbiri yanu, muyisamalire mbiri yanu, legacy yanu pamene mukupita ku 2030 nkutheka kuti mupfunza muzayimeso. Koma iyo chuka ndi agaluyi imene mwina nkutheka kuti anthu ena akukusekerera nayoni. Koma ine ndikungokupasani malangizo kunena kuti ku State House kuja kwabwera ma president ambiri kuchokera Kamuzu, Bakiri Muluzi, Bingwa Mutharika, Mai Joyce Banda, Arthur Peter Mutharika anachokako ku State House kuja wopanda mavuto ena aliwonse. Koma abale ndalama zonse zijamuli nazo zijamukaya luke ndi agalu mukaya luke ndi pope bwana. Mwina nkutheka kuti anthu ena akukusekererani amangofuna azikupembezani. Koma ine ndikungokuuzani kuti bwana mbiri yanu imene inavutira mboma muja nthawi ino inayenera kuti muziyisuka. Izi zochuka kuti mwaba agaluzi kapena mwaba njati mwaba mazebula mwaba ng'ombe mwaba chani khaya mbuzi za ku State House
zimenezi mbiri yanu nyasa kwambiri, nkuthekaso kuti mwina inu simukuziwapo kanthu, koma anthu ena overzealous ndi amene anazitenga zinthu zija ndikukazisiya ku nyumba kwanu ndi ku nyumba kwawo. Ikanangokhala nthawi yonena kuti muzibweze zinthuzo zizibwerera ku boma, chaboma ndi chaboma, olo chikwangwani chimene. Nthawi zinatu munthu umayaluka ndi mwana wa kukhonde, chizolowezi cha mbatata chinazulisa, kapena chizolowezi cha nakholowa chinazulisa mbatata yosakhwima. Nkhani zina izizi zikumvekazi za agaluzi zikhoza muyaluka nazo, kapena kufukula nkhani zimene zinali zobisika, zimene mwina Amalawi sakanaziziwa, koma chifukwa cha mtima wajera, mtima ofuna kuti izi zikhale zanga, ndithu munthu mukayalukire agalu. Inu munthu wokutiso ndinu mbusa bwana, iyayi munthu samayipa zonse. Mwapangatu zinthu zina zabwino m'Malawi muno, zina lanu lisaipe, asakhale president woyamba opitidwa ku khoti kapena kumangidwa, koma bwana mukamangidwe chifukwa cha apope, agalu, German Shepherd, amene mukhoza kupita pa round about olo paujeni pa wakawaka pasogolopo cha ndikukamugula kaye agalu ena ache ang'ono osangalala, mukhoza kuwagula ndikuwayika ku nyumba kwanu, kumpanda kwanu ku area 10 kokongolako. Musayaluke nazo zimenezi bwana, nkutheka kuti aliko anthu enache IMCP akumakuuzani zaboza, kumakulimbikisani bwana kuti osabweza zinyama zimenezi. Muyaluka nazo ndipo ndisakunamizeni, nizochitisa manyazi inunso okhala mbusa. Koma mumafunsa kuti kodi koma andale inu mmafuna makamaka chani? Ndalama zonse zimene zili ndi inu achakwera, zina ndizi akunena asidedi kuti atikhala mwazidya kwa 6 months, ndalama zimene munayenera kuti mugwirise ntchito ku State House kwa chaka sizimakukwanani. Ya ndizomvesa chisoni komanso kuchitisa manyazi kuti ujeni president ndi president azikatchuka ndi mbiri zoyipa. Ine sindingakondwere zimenezo kuti president amene anandilamulirapo, former president amene analamula ziko lino, anthu azikamunyoza kapena azikapita ku makhoti, kenako muzikanena kuti imene ndi political witch hunting. Kuzichita witch hunting nokha zili zofuna. Awa ni malangizo aulere, zili ndi inu IMCP, mumuuze president wanu akapereke agalu, akapereke ujeni mazebula, akapereke ng'ombe zimene anazitenga ku State House. Mwapakapaka manyima koma kumeneko mwasetera. Leroso ndikutengako ng'ombe, ndikutengako ujeni mazebula, ndikutengako mashepadi. Mukulakwisa kwambiri, ndipo ndizomvesa chisoni. Bon Kalindo DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.